Kevin. Beste nefotinn eitt mewn argyfwng. Bydd yr argyfwng drosodd cyn bo hir. Ffôn argyfwng. Gwasgwch y botwm larwm am dair eiliad. Mewn argyfwng, trowch y clo i'w agor. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Defnyddiwch y drws arall mewn argyfwng. Pryd bydd yr argyfwng drosodd? Pryd bydd yr argyfwng drosodd? Dim argyfwng ydy hyn. Dim argyfwng ydy hyn. Argyfwng y ffoaduriaid. Argyfwng y ffoaduriaid.